Wat is dat nou? Stelleke belhamels. Dat is mien pet. Gaef mien pet trök. Verrek, rotjonge. Altied 'tzelfde. Stelleke kwaoje jonge. Dat is de pet van de post en dan mótte ze aafblieve. Die jonge van Hendrik is ouch altied achter de post aan. Goeiendaag, Frans. Hans, wat te pakke, jong? Hè? Hae de ronde weer d'rop zitte, Frans. Jao, gelökkig wel. 'Tzelfde es anders. Jao, lekker. Zeg, wo is de tied gebleve dat de minse nog sjrik han veur kels in uniform? Ach man, die jonge van taengeswoordig, die zien veur zo wies en zo vrek. Die zien veranderd, Frans, of ge nou wilt of neet. Nou, kom, lekker zitte. Neet allein de tied, jeu. Ouch ós Venray. 't Gaot veur 't hart. Hadde dat al gezien, dao aan de Zesseweg? Dao gaon ze alweer 'n nuuj fabriek bouwe. Mer nog ein, mijn god, 't liek wel of ze hiel Venray vol bouwe. Jao, en allemaol door die buutendörpse. Neme ós al 't werk aaf. Man, geer het toch nog noeats gewirk? Ho, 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 ho. 20 jaor bie de gemeint. Jao, dat zaet 'r, geer het nog noeats gewirk. Sjei me toch oet. Wat vèlt hie te lache? Hey, hielemaol niks. Frans waas net aan 't vertèlle euver die nuuj fabriek aan de Mazesseweg. Jao. Oh jao, mooi toch? Kómme d'r allemaol mier minse nao Rooj. En die höbbe vaas allemaol hónger en dors, of neet, Marie? Jao, wèt geer wat 't is, jeu? Geer kunt de tied toch neet verangere. Kiek óm uch hin. Al 't alde mooie is verdwene. Jao, en euveral bouwe ze voort nuuj hoes. Ich krieg steeds mier werk. Kiek nao 't Desselke. Hie, 'n compleet nuuj wiek. Jao, ich verlang nog waal ins mei trök nao vreuger, d'n tied van de paerdentram. Paerdentram? Goh. Ach, geer kint dus Rooj gewoon neet mier trök. De paerdentram, dat is alweer lang geleje. Hoeks, wèt geer dat nog? Toen wore weej nog jóng. En knap. De paerdentram, die haet ós Rooj al lang verlaote. D'r ligke al lang gein rails mier in de straote. Ze rieje noe mit busse en ze gaon neet mier te voet. We hure noe gebel neet mier, allein nog wat getoet. Och paerdentram, ring, ring, geer rammelding, ring, ring. 't Is veur ow dat ik dit leedje zing. Och paerdentram, ding, ding, geer rammelding, ring, ring. 't Is veur ow dat ik dit leedje zing. Dat is wat langer. Nao jaore trouwen deens kwaam toen veur ow de lètste reej. Ge wiert toen aan de kant gezèt mit ow trouwen heet. Os hooj dat ging veuroet en dus geej raakte oet den tied. En daorum as herinnering zing ik veur ow dit leed. Och Bèr, de tram die haet os Rooj al lang verlaote. D'r ligke al lang gein rails mieë in de straote. We rieje noe mit busse en we gaon nie mieë te voet. We hure ow gebel nie mieë, allein nog wat getoet. Och Bèr, de tram, ding, ding, geej rammelding, ring, ring. 't Is veur ow dat ik dit leedje zing. Och Bèr, de tram, ding, ding, geej rammelding, ring, ring. 't Is veur ow dat ik dit leedje zing. De Bèrdetram. Oh. De Bèrdetram. Det is effe lang geleje. Toen kwaam ik Hendrik tege. Hendrik? Ja. Oh, dat is den wo geej toen toch same mit in die Bèrdetram höb zitte rommele. Dat hoof nie ederein te weite. Hendrik waar 'ne gooje kloot. Ik heb nog steeds ein zwak veur 'm. En geej, jóng Dirke, vrede geej al? Nee, dat kunde zoe al zien, die straolt nog. Ja. Ja, dat klopt. Ik heb nog niemes kunne viende, maar ik bin nie op zeuk, hè. Miene tied, die kump nog wel. Groot geliek, mechje. Ge mót nie mit de nurse en de meise in zieë gaon. Nee, maak nie dezelfde fout as eur, hè. En ziede geej al getrouwd, Fien? Nee. Ik heb de waore nog nie meuge viende. Alla, eur schoonelders kóste gein kinder kriege. Nee, ik gaon nie euver eine nach ies. Net as mien zus Drieka. Haet de ganse wereld gezien. Ja, in ieder stadje haw die ein ander schatje. Jaorelang docht die waal dat ze veur al den tied vrijgezel zou blieve. Maar toen het ze oeteindelik de waore gevónde, Anna. Wet waor? Hier in Rooj. Ja. Ja. Dus maak ow nie druk, Anna. Luuster maar ins. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Iedereen die het vandaag of merge beet. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Zónder deksel is 't pötje nie compleet. Ós Drieka waas al 30, maar ze vreide nog nie. Toen veul jónges um häör hin, maar Drieka wooj ze nog nie. Toen vónd ze de waore, 'nen oliemiljonair. En 'ne kel mit veul cente, ja, toen trouwde ze gaer. Hiel gaer. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Iedereen dae het vandaag of merge beet. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Zónder deksel is 't pötje nie compleet. Den oliekel brocht häör nao 'n land wied euver zieë. Hae haaj d'r 101, dus zie waas 102. Maar nao 'n jaor kwaam Drieka trök. Ze zag: "Dao is 't nep. Ik vat miene Rooise kel, dan weet ik wat ik heb." Zoe waas 't maar net. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Iedereen dae het vandaag of merge beet. Al is 't pötje nog zo schaef, dao pès 'n deksel op. Zónder deksel is 't pötje nie compleet. Je hebt toch die blauwdruk? Ja. Dit is gewoon rijmerij veur Wigmefessie. Dat is echt niet normaal. Ja, je hebt op zich heb je wel gelijk. Maar ja, weet je, je kunt niet altijd alles hebben, hè? Ja, dat kun je wel zeggen, ja. Eine goeienaovend, mijn heren. Goeienaovend. Goeienaovend. Dat zien d'r gein van hier. Buutendörps. Ja, oh. Goedenavond, heren. Wat kan ik voor jullie inschudden? Inschudden? Inschenken, mam. Schudden is plat. Doe maar drie biertjes en drie borreltjes, alsjeblieft. Drie pilsjes en drie dröpkes. Anna? Hé, Marie, doet mij ook nog zo'n lekker biertje. En een borreltje, alsjeblieft. Doe maar normaal, jullie. Hier werd gewoon verder wat gepot. Nou, daar komt het wel, hoor. Zo. Lekker, hoor. Ziet er goed uit. Alsjeblieft. Zal ik het even opschrijven? Opschrijven? Jouw naam bedoel je? Oh, sorry. Nee, ik zal me even voorstellen. Mijn naam is Victor. Anna. Hi. Jullie komen niet van hier, hè? Nee, dat klopt. We zijn hier voor ons werk. Ik kom uit Haarlem. En dat daar zijn Paul en Joost, die komen uit Amsterdam. Ja, we zijn net bezig aan het bouwen van de fabriek aan de Maashezeweg. Oh, ja, daar heb ik van gehoord. Zijn jullie metselaars? Ja, wij twee wel. Maar deze knapperd hier is onze baas. Ah, nee, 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 opzichter, jongens. Ik zorg er zeg maar voor dat alles wat zij doen in goede banen geleid wordt. Ja, dat lukt op zich wel goed, hoor. Oh, maar jij werkt hier? Ja, bij pap en mam. Ah. Nou, een beetje wantrouwend. Ja, wat de boer niet kent, dat fret hij niet, zeg maar. Anna? Ja, kom eraan. Dus, zijn jullie al lang hier? Anna, hier komen. Wat is er, mam? Glaas spoelen. Ja, maar er stond helemaal geen vies glaas. Oh, nee? Goh! Hollanders in de zaak, dat zien we niet duk. Nee, ja. Ik heb nog ooit gevreje met eine jong oet Gouda. God alweer, hè? En hoe was dat? Nou, dan haaj d'r gein kies van gegaete. Zeg, hoezo niet? Tja, Gouda. Kies. Oh, Gouda. Oh. Kies. Zeg, meint geej dat ik gek zie? Hoezo? Wo geej mee bezig ziet? Geej laot uch toch niet inpakke door zo'n stelletje kiesköp? Kiesköp, Gouda. Mam, doe normaal. Had geej gein plank veur de kop? Die jonge zitte met ow te sjanse. Dat geit me lot, Anna Vermeulen. Meent ze, meent ze? Zeg, luuster eens efkes. Volgens mij heb ik hem te pakken. Och, gut, d'r is d'r eine wakker gewore, zeg. Nee, luuster toch eens, luuster eens. Ja, zeg het eens, Hoeks. Ik bin weer met een liedje bezig veur de vastelaovend. Ja. Ah, kom dan maar, Hoeks. Wat hedde bedocht, jong? Luuster eens. Haze, stek de start eens in de locht. Wat, Hoeks? Heb ik ooit zelfs een haas hoor zien redde? Dat is een start. Schijn er in, man. Hey, Hoekie, gaan we snel terug naar je hoekie. Misschien moeten we nog een drinken. Anna, pak ook nog eens een drupje. Ach, laot ze maar, meneer Hoeks. Ze wete het niet beter. Laot maar eens kieke. We snappen het niet. Ik vind het best mooi. Weet je wat het is? Hoe meer ik het zelf lees, hoe minder het eigenlijk wordt. Gaar niet waor. Het is een begin en al het begin is moeilijk. Gut d'r nou veur. Blief d'rin geluive. Ik mein het. Dankjewel, Mechje. Ik ga gewoon nog beter mijn best doen. Goed zo. Dankjewel. Hey, goeienaovend. Hey, hey, hey. Zeg, Sjang. Ja. Zou ik deze plakkaat hier misschien op mogen hangen? Laot zien, wat hedde? Nou, dansaovend, mergenaovend, in de grote zaal. Vas danse. En d'r zit een orkestje. Ja, hang maar op. Anna, dat is wat veur ow. Misschien löp d'r wel eine vrijer rond. Ook niet misschien. Hey, pst, kijk eens. Laat de rest maar zitten, schoonheid. Ja, oké, joh. Zeg, Kels, komen jullie mergenaovend ook dansen? Wat zegt hij nou? Nou, of we morgenavond ook komen naar die dansaovend. Oh, zijn er ook lekkere wijven? Nou, gegarandeerd feest, maar Ouch leuk, maatje. Oh, en kómp zie dan ouch? Jao, dat... Nae, die mót wirke. Noe, hup, d'roet. Goojenaovend, here. Jao. Ich gaon ouch wiejer mit mien ronde. Goojenaovend. Zoe, de luch is weer geklaord. Ich kan weer vrie aojeme. Wat meine die zich waal neet, stelletje kiesköp. Gouda. Anna, kóm ins efkes. Wat is d'r, meneer Hoeks? Jao, waorom zólle geer neet gaon? Jao, wie bedoelde? Jao, mergenaovend nao dat danse. Ik en danse? Jao, net zag geer nog, al 't begin is meujelik. Jao, ich mein 't. Spring ins oet de boch. Geneet en laef. Wèt geer, geer kónt toch neet eur ganse laeve aan moders rök blieve hange, mekje. Oeh. Jao, mesjien höb geer waal geliek. Jao, wat höb geer te verleze, mekje? Geer zeet nog jónk. Dalik zien dees daag weer veurbie. Luuster mer ins. Al zit de wermer bie 't fornuus en zit de baeter bie moder thuus. Och, laot mer gaon. Ge laeft mer eine kier. Straks zien dees daag weer veurbie. 't Is zo good veur ow en mej, want iedere pielhaas wet, ge laeft mer eine kier. En Anna, wat doet geer d'r noe mit? Jao, geer höb geliek, meneer Hoeks. Ge laeft mer eine kier, toch? Dat dunk mich ouch, jao. Ich gooi. Good zo, mekje. Goeienaovend, wat drinke? Hey, Kels, wat drinke? Ah, drie alsjeblieft. Jao? Anna! Ah! Wat doet geer hie? Wat is d'r mit ow aan de hand? Ach, ge laeft mer eine kier, toch? Hey, hallo dames. Hele goeie aovend, dames. Ah, nae, dat zien die kiesköp. Wat? Jao, kiesköp, boetedörpse oet 't weste. Mer ze zien waal knap. Ach, haoj op. Hey dames, ein bietje zin óm te danse, ein bietje sjanse. Gaot weg. Ah, kóm op, ge bent toch neet van stein? Zeg, laot mich mit rös. Kóm, ophawwe noe, ge höb gehuurd wat ze zag. Zie je wel, dit is niks veur mich. Ophawwe noe, hè. Huurt toch wat die jónge dame zegt? 't Is elke kier 'tzelfde mit jullie. Ze zet mich elke kier veur schut. Misbaksel. Sorry. Joost, aangenaam. Anna waas 't toch? Jao? Jao. Gaot 't? Jao. Jao? Jao. Oh jao, jao, sorry, ze zien ein bietje opgewónde, hè. Lang van hoes en dan krieg ge dat. Jao. En geer neet dan? Oh, jawaal, jawaal, mer ich höb geduld. Ich wach op de ware, hè. Oh. Hé, wat leuk trouwens dat je toch bent gekomen. Je bent echt heel mooi, weet je dat? Dank je. Hé, heb je trouwens zin om te dansen? Ik kan niet dansen. Nee, ik wil gewoon proberen. Nee, ik kan echt niet dansen. Schei uit, kom. Hey, kijk, nou heb je de kans. Kom. Dames en heren, we gaon weer mit ein lekker rustig nummerke. Pak mekaar maar good vas. Eigelik hiel makkelik. Went de pielhaas is mien ster. Dat weit ik al te good. Snap, ja, lekker toe. De pielhaas is mien sterrebeeld, dat zit mich in 't blood. De pielhaas is mien sterrebeeld, dat zit mich in 't blood. De pielhaas is mien sterrebeeld, dat zit mich in 't blood. Weej gaon efkes pauzere. Zien zoe trök. Hoe zit het eigenlijk met jouw sterrenbeeld? Ben jij ook een pielhaas? Nee, een pielhazin. De kels hiete haze en de vrouwlie hazinne. Hazinne? Oh, leuk, hè? Ja. Hey, dankjewel trouwens, hè. Wat veur? Nou, dat je met me wilde dansen. Dat ging best goed, toch? Ja, best wel. Ga maar snel terug naar je vriendinnen. Volgens mij missen ze je. Ja. Dag, schoonheid. Zie ik je snel weer? Wie weet. Oké. Anne? Wat was dat nou? Niks. Nou, niks? Ik zou het wel weten. Ja. Strik d'rum en mit nuus neme. Nee, het is echt niks. Weej zien ok niet blind, dat is een knap ding. Ja, maar emes vertelde mij ens dat ik niet over eine nacht ies mos. Maar ach, Anne, mei, dan mot het toch echt ook kans griepe, huur. En ik zal eerlijk zien, het is een mooi menneke. Nou. Het zien alle drie mooi mennekes. Weej hebbe nog niks aan het hendje, dao zitte weej gaar niet zo mit. Maar denke bie 't zien van zo'n kladje, wo Sneed en Pit in zit. Zo pront en zo gezond, as weej es zo'n menneke hang, mit zo'n kuntje en mooi muntje. En alles d'rop en d'raan, dan denkt ge: oeh, wat een mooi menneke. Oeh, dat zie je niet dök. Dan denkt ge: oeh, wat een mooi menneke. Oeh, wat een stuk. En as weej niet meer zien te halde en gaeve niks meer um de prot, dan zeuke weej os zo'n mooi kladje, dat liekt os nog gaar niet zo kwaod. Zo pront en zo gezond, as weej es zo'n menneke hang, mit zo'n kuntje en mooi muntje. En alles d'rop en d'raan, dan denkt ge: oeh, wat een mooi menneke. Oeh, dat zie je niet dök. Dan denkt ge: oeh, wat een mooi menneke. Oeh, wat een stuk. Goeiemörge, Mechje. Good geslaope? Heerlijk. Wie waas 't gisteraovend? Jao, bès gezellig. Bès gezellig? Geej straolt hielemaol. Anna, kunde geej efkes vaste vloer doon, want de ierste klante kómme zo. Jao. Ik bin zo trök, ik bin efkes nao 't dörp. Is good. Hoi. Dat geweert haaj, had ik me thoes neet gewasse. Alsof geej ow thoes gewasse het. Pilsketje. Jao, doe mer, jóng. Lekker. Hi, Anna. Ah, Renate. Alles good met je? Kom hier. Wo zien de kinder? Jao, die kómme d'raan. Opa! Ah, jónges. Goh, wat waer ich jullie toch groeët. Ah, jónges, kóm ins hie. Tante Anna? Jao, schatjes. Moge wij misschien iets sneaken? Opa? Nou, kóm ins mit tante Anna mit. Mer dink d'raan, niks taenge oma zègke, huur. En Renate, wie is 't mit ow? Alles good. En mit Peter? Tja, geej kint miene Peter, waor. Drök, drök, drök. En hie, wie is 't hie? En mit ós mam? Jao, det kós baeter. Mer laot die mer, want die haet 't neet lekker zitte. Geej wet wie det is mit jullie mam. Krieg 'ne dieselmotor. Want ieërs 'n kan koffie in veur die op gang begint te kómme. Kiek ins wat weej van tante Anna hebbe gekrege. Moh, stelletje bofkonte. Nou, veuroet dan. Hé, Anna. Wie is 't mit ow? Jao, good. Wat höb geej 'n kleur. Ech? Jao. Wie kómde geej aan die kuulekes in de wang? Oh, geej höb 'ne vrijer. Sst. Jao, ich zeen 't noe. Oh, vertèl ins. Jao, nou, ik heb gisteren een leuke jong getroffen. Oh, zie je wel. Waor is d'r eine van? Jao, hae kump neet van hie. Nou, es hae mer neet oet IJsselstein kump. Jao, nou, hae kump oet Amsterdam. Oet Amsterdam? Jao, mer hae wirk hie in Rooj in de bouw, dus. Mechje, zeet geej nog waal wies? Wat vindt ós mam d'rvan? Jao, die vindt 't niks natuurlik. Jao, lich neet. Oh, waorom doe geej dat dan ouch? Wat is d'r mis mit 'ne gewone rotse jóng? Jao, alsof dat 't is. Zeet geej gelökkig mit Peter? Puh, miene Peter haet 'n gooj baan. Miene Peter is veurzitter van de voetbalclub. En miene Peter kump ouch nog oet 'n good nès. Huur dao zelf praote. An, geej kunt ouch nog ins 'ne kier normaal doon. Zeet geej eigelik waal 'n echte Vermeulen of zeet geej d'r eine van de melkboer? Laot mej ow ins bekieke, op wie zoude geej now lieke? Geej het niks van mam, geej het niks van pap. En dat is now net wat ik neet snap. Maar wat ik aan ow zie, ja, dat weet ik eerlijk niet. Oh, kiek now ins nao mej en miene Peter. Zien moeder kwaam uut Völle, dat dörpke is zo bekend. Zien vader kwaam uut Oostrum, ik heb ze goed gekend. De mooiste van eur kiender trof ik mit carnaval. Weej deide toen een danske, het was op een bal. Weej kwame haos niet van de vloer. Hij zei tegen mij in mien oor: laot mej ow ins bekieke, op wie zoude geej now lieke? Geej het niks van mam, geej het niks van pap. En dat is now net wat ik niet snap. Maar wat ik aan ow zie, ja, dat weet ik eerlijk niet. Tante, luuster. Ik ken 'm pas net, hè? Maar 't is mich eine knapperd. En hae haet iets en hae geft mich ein kleur en... An, as geej mit ein Hollander aanpakt, dan hedde hier de schuip aan 't giete. Dat vertel ik ow. Ja, maar volgens mij... Oh, zeg 't neet. Oh, bin ik verliefd op 'm. Oh, oh, succes. De praot good dat geej het zitte smoeze mit ein van die Hollanders. Ja. En wat dan nog, hae ziet er best goed oet. Ik wil 't neet hebbe, Anne Vermeulen. En ik maak zelf oet wat ik doe, mam. En dan effe, hae is best knap en slim en hae is opzichter. Ik wil 't neet hebbe. Klaor oet. Ja, en ik maak zelf oet wat ik doe, mam. Ok klaor oet. Verrekte erge, wie is dit dat gezien? Oh, netjes. Wat is hier aan de hand? Os An het zitte sjanse mit ein van die kiesköp. Oh, leuk veur An. Pap, zèk geer d'r ins iets van? Ja, ze is 23. Ja. Ze is al wies genóg. Godsamme. Kom jonges, weej gaon. Nae, mam, now al. Ja, 't stinkt hier. Nao kies. Kom. Ah, minse, now doot toch ins rustig. Zo, rustig. Begint geer now ok al? Ik wil 't neet hebbe. Ik bin ok weg hier. Bekiek 't nog maar. Ah, Maries, wo gaot geer hin? Maries, doot dat now toch neet. Doot dat now toch neet, Marie. Dao kump gein donder van. Dao heb ik hekel aan. Doot dat now toch neet, Marie. Dat zeg ik ow, maar joh, geer luustert neet. Kom now nao huus, geer kint ok gaar gein maot. Zoe kriegde nog mier roddels in de straot. Doot dat now toch neet, Marie. Dat zeg ik ow, maar joh, geer luustert neet. Ach, weit geer wat, Sjang, dat trekt d'r waal bie. Die van mich haet ok mei las van opvliegers. Hedde geer dao las van? Van ow? Ow vrouw? Ja. Geer ziet noeits thuus. Oh. Os mam, ik weur d'r maar krankjoren van. Rustig maar, 't kump allemaol good. Weit geer wat? Ik praot dalik waal mit de mam. Mót geer efkes op café lette. Ja. Hoeks, goeiemiddag. Middag. Ja. Beukske. Beukske. Penneke. Penneke. Kums se neet gum? Gum. Gummeke. Goeiemiddag, meneer Hoeks. Wat lust geer te drinke? Goeiemiddag, Anne. Doot mich maar ein lekker kald dröpke. Toevallig. Ja, ja, lekker. Maar wach ins, kom ins. Hoe was 't gisteraovend? Leuk? Zoe te zien wel, of neet? Ja, het was heel erg leuk. Maar os mam, die zit altijd te neulen en dan, oh. Ach, ow mam, ow mam, geer kent ze toch, laot die toch. Ik wól uch trouwens wel efkes zegge dat ik 't dapper van uch vind dat geer veur ow eigen op durft te kómme. En zoe is 't ok. Dankjewel. Ach, weit geer wat 't is? Geer ziet ein mooi rotsmechje. Ja, neet echt, maar af en toe wat peper. Kroept ins af en toe ein kier oet de bocht. Oeh. Nae, geer het geliek. Geer laeft maar eine kier, toch? Ja, dat docht ik al. Gauw opsjrieve. Maurice. Marie, geer, luuster, geer het geliek. Ós Anne is ok ein eigewies ding, maar geer denkt toch neet dat die d'r mit d'n ierste d'n bèste Hollander vandoor geit? Ach man, liek mich toch te zök. Ze vindt 'm leuk, Sjang. Ja, ik zaag 't aan häör ouge. Nou en? Ze zeen alle wies genóg. Haoj toch op mit eur gebazel. Man, schei oet mit eur gebazel, want ich krieg van eur de razel. As ge anders niks mier wèt, gaot nao hoes en gaot nao bed. Goeiemiddag same. Middag. Zeg, höbbe ze hie veur 't oetsmieters bie de deur staon? Dao staon d'r twieë te smoeze. Te smoeze? Jao. Weej kóste 't hie binne hure. Jao. Dao kómme ze aan. Dao kómme ze neet aan, dao zien ze al. Goeiemiddag. Goeiemiddag. Dames en here, sluut rame en deure. D'r waore dónkere wolke verwach bove Rooj. Hae praot zelfs van raege, windj en sneej. En ein hommelskoer d'rbie. Wat ein waer, man. Jao, alsof geej noeits ruzie höb mit ein vrouw. Nae. Geej zeet gewoon noeits thuus. Ach, sjei oet. Dames, goeiemiddag. Goeiemiddag, Sjaak. Nog effe langer wachte. 'tzelfde es anders. Doet mer, jóng. Lekker. Zeg, Sjang, wat huurde weej, is Ollie Ann verleef? Nou, det geit ouch snel rónd. Oh, Sjang, good nuis geit altied snel rónd. Good nuis? Nou, vertèl det mer taenge Marie. Die geleuf det ós alle te pakke haet. Mer ik geleuf d'r niks van. Sjang, nou kiek ins nao ow dochter. Nou kiek ins wie det die straalt van gelök. Die is verkoch. Juist. Ach. Sjang, doe ins neet zo gek. As geej det nog neet wèt. Jao, wat dan? Jao, wat dan? Jao, wat dan? Wat dan? As geej det nog neet wèt, nou, dan weit ik 't wel. Want dan is d'r mit ow wat aan de hand. As geej dao neet op let, jóng, dan geit 't ow dun. Want dan zeet geej neet mier good bie ow verstand. Hie, Sjang. Minse, jao, minse, zeg, luuster ins. Volges mich höb ik 'm nou ech te pakke. 't Is weer zoever. Nou, det kump good oet. Ik wól net de piepers aaf. Nae, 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 wach. Nae, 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 nae. Zitte, luustere, luuster. Jao, Hoek, zeg 't ins. Ik bin mit ein leedje bezig veur de vastelaovend. Jao. Jao, kóm nou mer, Hoeks, jóng. Wat höbs se bedoch? Nou, luuster ins. Haze, stek de start ins in de loch. Jao, det had ik gister ouch al. Jao. Kroep ein paar daag vroeg ins oet de boch. Geweldig, Hoeks. Ech, ik mein 't. Drinks se nog eine? Jao, dan doe mich mer ein lekker dröpke. Haj oet te pakke, jóng. Wat is d'r, pap? Ah, niks, Mechje. Oh, ik doch, ach, laot ik mer. Zeg, is mam nog kwaod? Ach, Ollie, mam, det is d'r helemaol gein gebroeksaanwiezing. Sst, hallo, nou ins ein kier gedeisd. Ach, kennis, mam. Die mótte gewoon efkes allein laote. Pap, hawt geej nog steeds van mama? Mit hiel mien hart, wie kóms se dao nou toe bie? Jao, geej zeet zo versjillend. Ach, Mechje, ik bin nog steeds stapel op die vrouw. Allein es ge alder werd, jao, dan sprèk ge det neet mier zo dök oet. Det ge van d'r hawt. Jao, precies. Det ze de leefste is. En det ze de mooiste is. En det ik van häör haoj. As Sjeng weg in zien bed lit, mit Marie grens in die bred hit, dan dink ie dök: wao mót dat toch naotoe? Hae lit al wat te kliere en aan zien vrouw te miere, mer veur vanaovend is 't ech taboe. Hae kan waal dinke wat ie wil, mer toch het ze geliek. 't Wèt wat ie altied dink as ie in de ouge kiek. Mien Marie. Jao. Mien Marie. Op de ganse wereld vind ik ins ein ech geliek. Mien Marie. Mien Marie. Ein gelök dat ik op 't kladje stökske, ich neem mer gaw e slökske, want miene kop, dae is noe gans van streek. Ich zaag waal tösse beje, dao zaat ie mis te vrieje, mer waal dan efkes nao zien vrouw gekeek. En dan toch net es Sjengske nog, zoe'n vrouw die mót ich neet. Ich höb genóg aan ieër buurvrouw, genóg aan mien Marie. Mien Marie, mien Marie. Op de ganse wereld vinj ich gein zoe'n petje wie mien Marie, mien Marie. Rund wat ich ouch petje zie. Anna, gaon ins wat lekkers make veur ózze gaste. Die zulle intösse waal wat lösse. Dat is good, pap. Roggebrood mit kies en kruut. Oh, lekker. Goeiemiddag. Goeiedag. Zeg, Sjeng, ow sjoonzoon kump net binneloupe. Gehaaide Hollander. 't Is net aetestied. Zeg, Sjeng. Zal ich vraoge of hae ouch e sneetje lös? Noe brik mich de klomp. Dao zult 'm höbbe. Jao. Kóm ins hie, jóng. Jao, is Anna d'r ouch? Anna? Anna? Jao. Nae, die is net weg. Jöks 't noe, jóng? Of ge 't te pakke höb? Vinje Anna leuk? Jao, jao. Noe, ich vinj 'r mier dan leuk, mer, noe, ich weit neet wie ze euver mich dink. Ze vindj ouch niks. Ech, hè? Ech, jao? Jao. Gaef lekker aan. Zag ze dat? Nae, natuurlik zag ze dat neet, mer es geer ein rotsmechje wilt vange, waat, dan mót geer die ins ieërs liere begriepe. Jao. Begriepe? Joost, begrijpen. Snappe. Jao, jao. Snappe. Jao, snap ich. Jao, geer praot gein Venroods. Dat is al neet good. Nae, nae, mer dat wil ich waal liere, huur. Oh, dan gaot mer ins zitte. Kóm hie mer ins zitte. Gaot mer ins zitte. Zo. De taal van ós laeve is Rats dialect. Dat is ós gegaeve. Zoe zeen weej gebek. En um te onthalde kump noe dan de les. Halt ouch beej 't alde en stik dat in tes. Holla die, zoe zeen weej gebek. Holla die, oh, mit Rats dialect. De hoogmis is hommes. En woest, dat is wuust. Ein vrouw is ein vrommes. En strómpe zeen puust. Kaantjes zeen kooie. Ein muis is ein moes. Gromme is knooie. En grasveld is groes. Holla die, zoe zeen weej gebek. Holla die, oh, mit Rats dialect. Jao, en ein eekhoorn, dat is ein inkpuuske. Jao. Knede is kneie. En haas, dat is host. Wiede is geie. En leunstoel is prost. Blote is blote. Eine klap is eine wats. Prutse is klote. En ónzin is kwats. Holla die, zoe zeen weej gebek. Holla die, oh, mit Rats dialect. En ein vaatdoekje, ein schottelslet. Harmonica is trekbuul. Ein sjaar is ein schier. Ein mot is ein beduul. En verder is wier. Het meeste is meiste. En doet, dat is duut. Het laatste is lèste. En noe is 't uut. Holla die, zoe zeen weej gebek. Holla die, oh, mit Rats dialect. dialect. Dus Joost, doe dien bès. Jao, dankjewel. Huh? Anna! Oh. Jezus, laot mich effe helpe. Oh. Zo, jao. Wat doe jij hier? Anna, luister. Joost, wat han weej ow gelierd? Geej mós zegge, luuster. Anna, luuster. Kom ens hier. Kijk, ik zou je graag beter leren kennen en zo, maar ja, ik heb niet veel tijd meer. We zijn het werk aan het afronden en ik ga weer terug naar Amsterdam. Terug naar Amsterdam? Nu al? Ja, ik ben bang van wel. De fabriek is bijna klaar en morgen vroeg ga ik alweer. Morgen vroeg? Ja, maar, Maar? Ja, ik moest je gewoon nog even zien. Oh, dat vind ik lief van ow. Maar ik denk dat het, ja. Anna, ik denk dat ik verliefd op je ben. Echt? Ja, ik kan er niks aan doen. Ik moet echt voortdurend aan je denken. Anna, ga met me mee naar Amsterdam. Ja. Mee naar Amsterdam? Ja, ja, ik bedoel, je kunt bij mij wonen, slapen, ik zal je de stad laten zien. Het is echt prachtig, hoor. Maar ik moet hier werken. Vergeet dit. Hè, vergeet dit. Kies je voor mij? Of kies je voor dit? Ja, maar pap en mam gaan dat nooit goed vinden. Nee, maar Anna, je bent toch een volwassen meid? Het wordt toch tijd dat je op je eigen benen gaat staan, lieverd. Ja, maar, Zorg dat je morgen vroeg met je spullen klaar staat. Wij wachten buiten op je, ja? Bij de deur. Maar, Tot morgen, schoonheid. Zeg, Ann, höb ich óngertösse wat te aete gemaak, of neet? Zeg, Tjeu, det kóns se toch neet make? Ge zeet toch det die van d'r stökske aaf is, jóng? Jao, en es ich niks te aete krieg, gaon ich dalik van mien stökske aaf. Anna, kóm ins, Wat is er, meneer Hoeks? Wie waas det zoe noe, de ierste kus zoe? Och, mechje, doot wat uch good liek en laot uch neet umpraote. Volg eur hart. Jao, mer ich kan toch neet zomer weggaon? Pap en mam, die kieke mich noeit mier aan. Ach, Anna, pak vas. Zingt, springt en brult es eine jónge mök. Ho. Tja. Kiek ins opsjrieve. Mesjien höbbe ze waal geliek. Jao, Anna, wèts se waat 't is, mechje? Ge wèt 't toch. Ge laeft mer eine kier. Joost, kom op, hè. Euver 10 minute vertrèkke we, kom op. Jónges, doe noe effe röstig aan, hè. Opsjiete noe, jóng. We höbbe toch nog effe, hè? Jao, wach dan effe óm 't hoekje, joh. Hey. Jezus. Kom op, man. Alsjeblieft. Jezus, An, sjiet op. Hey, Joost, kom op, ze kump heus neet mier. Jónges, doe noe effe röstig aan. Hiel effe nog, jao? Nae, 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 Joost, we mótte ech gaon, anders kómme we ech te laat. Jónges, doe noe effe röstig, hè. Nae, we gaon ech. We höbbe toch nog. Jónges, doe ins effe kalm aan, hè. Röstig. Joost! Anna! Anna! Zo wied is 't toch neet gekómme. Höbs se d'r good euver naogedach? Jao, de ganse nach. Ich höb gein oug dich gedaon. Hé, waat doe je? Gaon je mit mich mee? Zeg. Ik kies mit op 't hazepad. We laote ós neet sjiete, ze kriege ós neet plat. Ik kies mit op 't hazepad. Geej bint 't leefste heske dat ik ooit bezat. Ik kies mit op 't hazepad. We laote ós neet jage, weej zien verliever zat. Geej bint mien jachtpatroon, de schat woor ik van droom. Anne, ik ben zo blij dat je bij me bent. Vind je het spannend? Ontzettend. Maar het veult good bie jou. Oh, dit voelt zeker goed, ja. Heb je er zin in? Niemand die ons nog tegenhoudt. Hey Joost, kom op. Kom op, hé, we moeten echt gaan nu. Ja, opschieten, zeg maar dag tegen je fan, dat was het dan. Die is voor jou, kom. Jongens, rustig. Ze gaat mee, ja. Jezus. Echt, in de grote stad, je weet niet wat je ziet. Je wil nooit meer terug, geloof me. Sjang! Godsamme nondeju. Oh, Sjang. Sjang, Vermeulen, hie kómme! Waat is d'r aan de hand, Marie? Wo brandt 't? Oh, Sjang! Waat is d'r mit ós An? Ós An, de verrekte keerskop, Sjang. Ze is mit 'm mit nao Amsterdam. Waat? Nae. Godsamme nondeju. Rustig, Marie. Rustig, rustig. Ós jóngste dochter is d'r mit 'ne wildvreemde kael vandoor nao Amsterdam, Sjang. Nao Amsterdam. Ze zègke det 'r bès mooi is. Sjang Vermeulen, ze is weg. Ze is gesmeerd. Goddomme nondeju. En geej staot d'r mer bie esof ge water zeet brande. Marie, maak 't toch neet zo drök. Die is vanmiddig al waal trök. Geluif me nou mer. Oh, oh, en ik haw 't nog zo zien aankomme. Ik heb 't nog zo gezeen. Mer meneertje zei det 't waal los zou loupe. Nou, ze is los en geloupe. Godsamme nondeju. Ik zeg, goeiemorge. Hoe is 't hier? Goeiemorge. Alles good? Goeiemorge, goeiemorge. Ós An is d'r vandoor. Det meinde neet. Woehin? Godsamme. Mit den Amsterdammer mit. Oh. Oh. Zo, Marie. Geej het 't neet lekker zitte, is 't waal? Geej, schei mich toch oet. Och, goeiemorge. Zeg, waat is hier aan de hand? An is d'r vandoor, Frans. Nao Amsterdam. Nao Amsterdam. Amsterdam? Hennebewerker zeker? De Joost. Jao, ózze Anne haw 'ne brief gesjreve. Brief hóngerd mier. Ah, bedank. Ich zów ouch burekrois zeen gewore, huur. Nou, tju, veer höbbe Marie mei kwaod gezeen, mer zoeas dit nog noeits. Nou, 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 Marie haet waal dökker de kanoet in, hè. Jao, dat is waor. Wat haaj ze de kanoete in, zoe giftig as twee knien. Ze reede 'm as 'ne dief, dat haaj ich nie verdeend. Dus voer die hóndj bie häör belief, wat waas ze 't op mee. Mer och, ge wèt, 'n hommelschoer die trèk sjielek veurbie. Mer och, ge wèt, 'n hommelschoer die trèk sjielek veurbie. Toch höb ich dat genómme, al mier as 30 jaor. Spiet höb ich noets gekrege, wat waor is, dat is waor. En góng ich op de lape en kwam gelaje thuus, begós 't ouch al zónger wies te weie bie ós thuus. Wat haaj ze de kanoete in, zoe giftig as twee knien. Ze reede 'm as 'ne dief, dat haaj ich nie verdeend. Dus voer die hóndj bie häör belief, wat waas ze 't op mee. Mer och, ge wèt, 'n hommelschoer die trèk sjielek veurbie. Mer och, ge wèt, 'n hommelschoer die trèk sjielek veurbie. Jao. Goeiemiddag, Hoes. Goeiemiddag, Hoes. Hey. Hey. Had gezeen, die Marie. Ho, ho. Compleet euver de emmer, man. Hielemaol euver de roeje. Man, zoe giftig as 'ne knien. Zèk ich, twee knien. Wat is d'r hie toch allemaol aan de hand, Sjang? God. Sjang, het 't nötjes? Hoeks, ózze Anne is weggeloupe. Nao Amsterdam. Ho, mooi. Och, dat is toch zoe prachtig. Mooi, Sjang. Mooi. Mooi? Nou, dat zal neet ederein hie mooi vinde, dink ich. Jao, mooi, jao. Zoe'n sjoon veugelke as Anne. Die haolt gein ie in de kuike. Die wil vliege. D'rop oet. Jao, gaef die ins óngeliek. Jao, dan zalle v'r 't hielemaol kriege. Jao. Hoeks, as geer ouch nog ins eine kier gekómme zeet óm olie op 't vuur te goeie, dan maak mer geliek rechtsómkeer. Ach, Sjang, maak dich neet zoe drök. Geluif mich noe mer, alles kump good. Jao, jao, dat dink ich ouch, Sjang. Want geer wèt wie dat is, hè. Klein kinder, klein zörg. Groeate kinder, groeate zörg. Jao, jao, jao. Jao, juust. Sjang, wèt se, 't is altied wat. Jao, wèt se, 't is altied wat. Mer dao mót se niks óm gaeve. Hie, Sjang, 't is altied wat. Dao is toch niks aan te doon. Hielemaol niks. Want d'r is nog zat wo ge lol aan kunt belaeve, as ge mer neet knoeit. Jóng, dan lök 't ouch gewoon. Juust. En dat wou ich mer zègke. Ich bön altied zat. Dat wou ich mer zègke. Zoe, ich bön efkes weg. Ich bön efkes weg. Ho, ho. Wo gaot geer hin? Ich gaon efkes ós Renate haole. Ós Renate? Jao. Dat die hie mót kómme wirke. Wirke? Nae, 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 nae. Nae, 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 nae. Hie in 't café? Absoluut. Zoelang es Ann weg is, kan die hie bès mit kómme helpe aan. Nae, nae, Marie, dat kunt geer neet meine. Nae. Hè, ich zal 't uch ein kier oetlègke. Jao. Geer höb wirkpaerd en geer höb luukspaerd en Ollie Renate, dat is ein lui paerd. Jao. kan hie gewoon gruis mit kómme helpe aanvatte. Oh, Marie, toch neet ós Renate. Die zuut 't werk neet ligke. Dao höbbe v'r mier elend van dan wat anders. Ik kan toch 's aoves waal langer deurwerke of 's mergens wat ier beginne. Jao. Jao. Luuster hie, ós Renate kump hie werke. Klaor, oet. Ik bön weg. Onze Vader die in de hemel zijt, gaef ós gein Renate, maar ein ander meid. Nou, Tjeu, 't zuut d'r toch nao oet det v'r op zeuk mótte nao ein nej stamcafé. Jao, ik dink 't ouch. Wèt geer, weej hadde 't al in de gate. Meujelik zat waere mit Renate. Zeg, Sjaak, weej zien weg. Det höbke. Ho, ho, wo gaot geer heen? Of geit vader ederein maar loupe? Nae, det geit good. Geit good. Stökske wiejer nog. Jao? Jao, nae, jao, stökske wiejer. Oh, jao, neet te väöl, neet te väöl. Nou, staon je good? Jao. Oké. Nou, tada! De woonkamer. Wauw! Ah, 't vèlt toch waal mei wie klein 't is. Nou jao, jao, groot is 't ech neet, huur, vind ik. Maar... Leuke plant. Zijn dat je ouders? Jao, det zien pa en ma. Jao, op deze foto. Kiek, 't is opoe. Opoe? Jao, jao, opa. Opa, jao. Oh. En leuke stoeltjes. Jao, ga lekker zitte, zou ik zegge. Zit ins lekker. Jao. Dus dit is allemaol van ow. En van jou nou natuurlik, hè? Oh, kóm deze hie. Jao, kiek, 't is misschien wat klein. Maar jao, om te beginne, hè? Kiek, 't is gehuurd en ga gewoon keihard werke en spare, al 't geld opzij zette. Es jij dan werk hebt gevonde en genoeg gespaard hebt, dan koupe we ein hoes aan de Prinsegracht. De Prinsegracht? Oh, jao. Det is duur. Oh, kiek, trouwens. Dao, die tore, zie je die dao? Jao? Kiek, det is nou de Westertore. Oh, en dao achter, dao ligt 't Carré. Ik ga d'r ech ein kier mei naotoe neme. Jao, ik wil alles zien, alles. Oh, schat. Zomaar ein walsie, desnoods op straat. Zomaar ein walsie, in driekwartsmaat. Woorde zien neet zo van belang, nae, det is 't neet. Hoofdzaak is de melodie, 't geit om 't leed. Linksom of rechtsom, jao, net wie je 't kunt. Zomaar ein walsie, nae, det is toch gein punt. Amsterdam. En veur 't ierst sinds jaore veul ik mich vrie en kan ik eindelik doon en laote wat ik wil. En Joost, geer maak mich ech gelökkig. Ik wil je ook zien stralen. Stralen van geluk. Ja, dan ben je echt op je mooist. Volges mich geit 't waal lökke. Kom, die tas. Kom, dan pakke we die oet. Let op, Renate, anders lier je 't noeit. Dit zien de bierglaas, klein en groeët. En dit zien de wienglaas. Ah, nou, kiek nou efkes. En dit is ein borrelglaeske. Ien schudde tot aan 't stripke. Nie mier. Ouk nie minder. Wie mót ik det allemaol onthalde, pap? Ja, en anders schrief 't op. Renate, mechje, meug ik veur noe nog zo lekker kald 't dörpke? Dröpke, oh, waat is 't ouch alweer? Jao, toch, geer höb 'm gehuurd, ein borreltje. Hallo Renate, dat weurt vanaovend ein late. Mit alle leefde en plezeer blief ich tot ein uur of 4. Ich kan Renate, wou de wereld toch neet hate. Zoelang d'r netjes bie mich staon, kan ich zoemer neet nao hoes toe gaon. En noe haet 't gelazer in de glazer. Goeiemiddag. Zeg, goeiemiddag, Renate. Laote v'r ins beginne mit twieë pilskes. Jao, doet mich d'r ouch mer twieë. Waal verse. Zeg, Renate. Jao. Wil 't allemaol ein bietje lökke mit je, hè? Anders kónne Tjeu ouch vraoge, wa? Hey, geer zeet dökker hie dan thoes. Ho, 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 huur wie 't zit. Hie, meneer de postbode. Man, geer maak mieë glaas laeg dan dat geer gleuve vult. Ach, man, sjei toch oet, man. Geer zit toch gewoon de hiele ganse daag te wachte totdat geer eindelik hiehin kunt. En overal, wa? Here, here, zulle v'r 't ein bietje gezellig halde? Oh, nou, dat is ein good idee. Dan gaon ich nao hoes. Geer blieft hie gewoon aan de bar staon. Hup. Mam, trök. Ich kan ós allemaol waat aandoon. Waat meint die zich waal neet? Dankzij eur staon ich mich hie oet de naod te wirke. In lui zwiet, zólle bedoele. Geer doot net esof ich neet van aanpakke hald. Nou, 't werk höbbe v'r anders neet oetgevónje, dat weit ich waal. Jao, mekes. Nou, hald toch ins ein kier op. Pap, wie kan zie ós dat aandoon? Zomaar weggaon. Weg! Jao, en zoelang es Anne nog neet trök is, zulle v'r d'r 't bèste van mótte make. Ós vader zei altied: "Kom, maak d'r wat van. Geniet van 't laeve zoelang as 't kan." Ós moder haet ouch altied good mitgedaon. En wat d'r van kwaam, zie d'r hie veur gestaon. Ai, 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 kom, maak d'r wat van. Ai, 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 zoelang as 't kan. Ai, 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 kom, doe d'r wat aan. Ai, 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 dat doon veer al lang. Geniet van 't laeve, al staot 't op de kop. Dat kunde neet liere, dao greujde mit op. En krieg in ow laeve dan ouch waal ins pech, zing dan mer dit leedje, o zörg zien weg. Ai, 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 kom, maak d'r wat van. Ai, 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 zoelang as 't kan. Ai, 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 kom, doe d'r wat aan. Ai, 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 dat doon veer al lang. Renate, Renate. Zeg, ik wil niet flauw doen, maar waar blieft ons bier? Ja, ik ben bijna uitgedreugd, man. Ja, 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 ho, ho, ho. Wacht eens, Hielekes. Daar gaan we weer heen. Hier zit toch een stel. Luuster, luuster. Ja, goed, zeg het eens. Ik ben weer bezig met een liedje voor de vastelaovend. Ja. Luuster nou toch eens een keer. Haze, stek de start eens in de lucht. Ja, dat weten we ondertussen wel voort. Ja. Kroep de paar daag vroeg eens uit de bocht. Vastelaovend is 't. Hang nou niet aan moeders rök. Slaot dat op ós aan? Hoe bedoel je dat, Marie? Dat van hang nou niet aan moeders rök? Nee. Nee. Uutgumme. Wat? Uutgumme. Ja, Marie, het is maar gewoon tekst, hoor. Uutgumme. Hè? Och, och ja, dat zou ik nogal haast vergeten zien. Ik had nog een brief uit Amsterdam. Oh, ja. Lees veur. Kom maar, lees veur. En dat zei er nou pas. Ja, ik denk dat zal wel niet zo belangrijk zien allemaal. Aanmaning achterstallige huur. Oh, sorry. Det is de verkeerde breef. Tjeu, det is van ow. Amsterdam. Amsterdam. Ah, kiek, dit is de goeie. Lieve pap en mam, allerierst wil ik ollie bedanke veur alles wat geej veur mij gedaon het. Alles is good met mij hier in Amsterdam. De stad is enorm groeët, niet te vergelieke met Venray. Het is enorm wenne hier. De minse zien veulal met zichzelf bezig. Ik mis de wermte die ik bie ollie veul soms best wel, maar ik red mij wel. Joost zörgt good veur mij. Sorry as ik ollie verdriet heb aangedaon. Dat is niet mien bedoeling gewist. Maar Hoek zei dat ik mien hart mos volge en mien geveul. En dat heb ik gedaon. Ik mis ollie soms best wel. Hopelijk zie ik ollie snel weer. Groetjes oet Amsterdam. Liefs, Anna. Zoe, wie haaj d'r dorst? Nou, twieë pilskes en ein dröpke. En dat dröpke, veur wie is dat? Veur Hoeks? Veur mij. As de lèste zonnestraole euver 't wieland zien gegaon en de veugel op ein pötje op nen tak te slaope gaon, golde brem en paarse hei die bluie in häör pracht en praal. En örges in 't duuster zingt de kleine nachtegaal. Dan dink ik dök aan vroeger, toen ik nog zo'n klötje was en mit ein lief hazinneke tevreje laag in 't hoge gras. As de lèste zonnestraole euver 't wieland zien gegaon, dan weit ik dat mien hart veur altied veur de Piel zal blieve slaon. Hey An, ik bin weer thoes. Hey, 't is zo drök op 't werk, dus ze vroeg of ik vanaovend ook kon werke. Kiek, ik bin eigelik de einige die dit... Anna? Joost? Wat is er aan de hand? Ik kan dit niet zo langer. Hoe bedoel je? Ja, dit hier, deze kamer in Amsterdam en de muren komen op mij af en... Schatje, je moet ook even de stad in. Hè, er is genoeg te doen. Ik bedoel... Nee, Joost, dat is het niet. De stad is mooi en groot en best leuk, maar niks voor mij. Ik huur hier niet. Het is toch ook allemaal nieuw, allemaal wennen. Het is allemaal anders. Ja. As ik in de winkel stoi en vraog waar de kies of de kruut lit, dan kieke ze mij vreemd aan. Kruut? Ja, Joost, kruut. Laot ik maar. Nee, Anna, wat is het dan? Ik snap het niet. Hey, moet ik iets voor je kopen of wat is het? Nee, Joost, dat is het niet. Ik kom ook niks tekort en ge zörgt zo goed voor mij, maar ge is zo druk met uw werk en ge zit nooit eens een avond thuis en dat carré erachter, hè? Daar komen wij nooit eens. Anna, hou je nog wel van me? Ja, Joost, ontzettend veel, dat is het niet. Hoe zeg ik dat nou? Wat is het dan? Je kunt mij wel uit Venrooy halen, maar Venrooy niet uit mij. Ik moet terug. Anna, alsjeblieft. Ik kan niet anders, Joost. Alsjeblieft, doe nou niet zo gek. Probeer het nou eventjes nog. Het kan toch? Gang. Denk even na. Doe dit nou niet. Alsjeblieft. O jao, 't mót d'r toch van kómme um te gaon. Alsjeblieft, nou niet. O jao, ins dan kump d'n tied um op te staon. Doe het nou niet. Probeer het nou eventjes. Hè? Niet zo gek. An. Nee. An. Mer eigelik mót ik toch ech weg. Alsjeblieft. An, kom op. Hey, An, alsjeblieft. An. Renate, meuge weej twieë dröpkes? Oh, die verrekte dröpkes, wat waas 't ouch alweer? Jenever mèt geer jónge klore. Jao. Wat ein does toch. Geer zult d'r toch d'n oorlog mèt mótte winne, zeg. Jao, dat is waor. Hallo, hallo, dao zien we weer, dao zien we weer. Weej blieve lekker plekke. Hallo, hallo, dao zien we weer, dao zien we weer. En weej gaon nog nie vertrèkke. Hallo, dao zien we weer. Ein plekboks zal nie gaon. Zoelang geej wat het staon. Hallo, hallo, weej zien nie weg te slaon. Goeiemiddag, Vera. Pilske dan maar, weg. Jao, Ger. Nou, Renate, die gaon d'r waal in. Jao. Begint 't eindelik ein bietje te liere, hè? Moment, hè. Jao. Alstublieft. Zoe. Zeg, Renate. Wat is d'r nou weer? Die twieë vingers wao weej 't euver hadde. Oh, jao. Die mótte aan de baovekant zitte. Oh, gek bön ik toch waal. Hoi, mam. Daag, Mupke. Jónges, Peter, wat doot geer hie? En waorom zitte geer neet gewoon op sjoal? Peter! Omdat het zondag is misschien? Oh, gek waer ik d'rvan. Ach, maak d'r mer gein dikke bien. Geer doot 't toch hartstikke good? Nae, Peter, ech, ik kan d'r hielemaol niks van. Ach, mer geer mót uch ouch neet ins op de kas laote jage door die twieë kels hie. Ach, jao, we weite wat Jao, nou, we weite wat. Peter, ech, ik waer van toete en blaoze. Ik kan gein ins ein fatsoenlik pilske tappe. En 't geit hie d'n hielen daag mer door. 't Hèlt neet op. Hie ein pilske, dao ein dröpke, schenk ze nog ins vol. Och, gaar gein pilske, gaar gein dröpke, ge zeet eine groeate drol. Want dat pilske en dat dröpke zien 't laeve zalt. Want zunde hie gein brouwers zien, dan wiere weej noeits ald. Want zunde hie gein brouwers zien, dan wiere weej noeits ald. Zoe, ik vind dat ze 't opeens biestig good duut. Wat geef, Stief? Niks te klage. Zolang zij denkt dat dit de borrelglaeskes zien, blieve weej plekke. Ik blief zitte wao ik zit. Ik blief hie binne. Jao. Ik zou ouch neet weite wao ik buute mós beginne, zeg. Good nuuts. Geer raodt noeits wie d'r weer trök in Venray is. Hensenius. Karel Wijnen. Nae, nae, nae. Tada! Anna? Anna? Mam! Pap! Ós Anna is trök! Mam! Oh, pap! Tante Anna! Ah, jónges, oh, wat höb ik uch gemis. Geej het veur hiel wat trammelant gezörg hie. Hé, An, bin ich oetgevreje? Nou, het wier d'r bepaold neet gezelliger op. Nou, Frans, ós huurde neet klage, huur. Renate doet d'r nog mer hiel gauw, hè? Jao. Nae, mer weg. Anna. Pap. Hie, laat. Leg, wat heb ik ow gemist. Ik ollie ook, pap. Renate? Mam? Ach, wie is het mit ow? Jao, good. Eigewies ding det ge ziet. Wat hedde ós laote schrikke. Sorry, pap. Ach, mer vertel, wie waas het? Wie waas Amsterdam? Nou, pap, ierlik, det is dus ech niks veur mich. Väöls te groeat, mer waal biestig mooi, mer zo groeat en vreemde minse, dan dink ich det hie in Venray gekke róndjloupe. Mótte dao ins gaon kieke. En haw ich al gezag det het zo groeat waas? Mevrouw Vermeulen. Marie. Jao, wat? Marie, det gaot geej toch neet meine? Ow dochter is trök en geej gaot hie wat veur mich in de hook staon krieke? Wat meint die zich waal neet? Hie ein bietje binnekómme valle esof d'r niks aan de hand is, zónger boe of ba. Nou, ik bin nog neet vergaete wat die ós het aangedaon. Marie, laot toch vare. Ik dink det Anne het leuk zal vinde es geej d'r ins bie gaot staon. Ze het ederein ontzettend gemist. Marie, knoevel det mechje toch. Ze mist häör moder. Jao, det zal. Mechjes, help ins efkes mit, want det eigewies ding wil bliekbaar neet ontduie. Jao, mevrouw Vermeulen, Anne het de mam ech gemist, huur. Ech waor, det het ze ós zelf verteld. Marie Vermeulen, nou mótte geej ins good nao ós loestere. Ziet 'm mij verstreke, die goeie doei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Het je mij kon vinden zitten in de knoei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Laat me hier de bad niet, hou er maar genoeg. Merge schient de zon weer, dan is er geine moe. Ja, zo is het in het leven. Laat maar gaan, wat kunt, dat kunt. Al kunt het nog zo goed, ge verdoet uw eigen ens. Laat dan de moed niet zakken, mergen is dat toch weer flens. Gaot niet zitten kniezen, dat doet alleen maar pien. Lachen op den trommel is het beste medicien. Zie de mij verstreken die je goeie noei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Het de mij komt en zit in de knoei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Laat me hier de bad niet, hou er maar genoeg. Merge schient de zon weer, dan is er geine moe. Ja, zo is het in het leven. Laat maar gaan, wat kunt, dat kunt. Al gaat het niet zoals ge wilt, dat hebben we wel eens mee. Ge wet toch niet of wat het is, ge geft het maar een draai. Laat het maar gewere, ik zie die nou eens gek. Weg met al die zorgen, het is weer dikke mik. Ziet de mij verstreken die goeie noei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Het de mij komt in en zit in de knoei. Niks um gaeve, niks um gaeve. Laat me hier de bad niet, hou er maar genoeg. Merge schient de zon weer, dan is er geine moe. Ja, zo is het in het leven. Laat maar gaan, wat kunt, dat kunt. Laat maar gaan, wat kunt, dat kunt. En nou, hop, d'rheen. Ja, ja. Mam? Mama. Wat zit 't toch ouch ein ding? Ik heb al gemist, mam. Nou, kom hier. Nou, vergaeve en vergaete, An. Hè? Oh, nou, beteikent dat ik dan afgewerk zie? Ja, dan gaon maar nao hoes mit eur minse en kinder. Genaad, 't waas ós ein zwaor genoege. Dat ge bedank ziet, dat wèt ik. Kom jonges, we gaon. Lekker terug, tante Anna. Ja, weej gaon ouch nao hoes. Tot de volgende kier. Tot snel. Nou, as ge 't neet erg vindt, weej blieve nog efkes. Strak dan. Niks verandert hier. Alsof ge neet weg gewaes ziet, schat. Zoe het ouch mien wiegske in Rooj moge staon, gebore, getoge in Rooj. Ik bin beej de nonne nao school gegaon en lierde wat vaardiger wooj. Zoe bin ik opgegreit, wao de Peel 't mooiste bleit. Aan de Amsterdamse grachten heb ik heel mijn hart voor altijd verpand. Amsterdam, tot mijn gedachten als de mooiste stad in ons land. Venroj, de plaats wao ik van haoj. Venroj, zoe mooi veur jong en aad. En door de jaore hin weet ik wao ik gaer bin. 't Is in Venroj, mien Roj. Al die Amsterdamse Venray. Maar al die lichtjes, 's avonds laat op het plein. Venray, zo mooi voor jong en oud. Maar niemand kan zich beter wensen dan een Amsterdammer te zijn. Wat moet ik nou doen, joh? Niets liever dan daar zijn. Amsterdam, Amsterdam. Venray, de plaats waar ik van houd. Venray, zo mooi voor jong en oud. En door de jaren heen ga ik daar het liefste heen. Het is in Venray, mijn Rooj. Het is in Venray, mijn Rooj. Wat is dat nou? Verrekte rotjonge. Blief toch, blief weer van mien pet aaf. Gaef trök dat ding. Verrekte rotjonge. Goddamme belhamels. Iedere kier 'tzelfde. Zoe, jonge. En weer die van Hendriks. Van de post. En dan mót ze gewoon aafblieve. Maar iedere kier 'tzelfde verhaal mit die kooi, jonge. Beste jong, Frans, goeiemorge. Gewoon d'r nog op zette, hè? Ja, gelukkig wel. Hé, Frans, zelfs als anders. Dao lus ik er wel 20 van. 100 van. 1000! 1000 van. Mooi. Hé, Frans, wèt geer trouwens wat noe de euvereinkóms is tösse, oh, hè, postbode en bouwmaatschappij Jansen? Nae. Elastieke. Snapte 'm neet. Kiek ins, meneer Hoeks. Ein lekker kaod dröpke ter inspiratie. Lekker, Megje, dankjewel. Hey. Zeg, wie zit 't eigelik mit 't leedje? Schiet 't op? Jao, schiet 't op. Wie zal ik 't zègke? Ik höb 't gewoon verrig, Anna. Ech? Jao, ik höb 't gewoon compleet verrig. Jao, ik weit neet of dat volk d'r hie op zit te wachte. Jawel, kóm. Minse, minse, zeg, luuster ins efkes. Meneer Hoeks haet zien leedje klaor. Ah, 't is eindelik zoe wied. Anna, laot mer. Ach, jawel. Meneer Hoeks? Zal ik 't doon? Zoeas geer wèt, bin ik bezig gewaes mit ein leedje veur de vastelaovend. Wie wètte geer dat? Noe, haoj uch vas, minse, noe kump 't. Kump-ie. Haze stekt de starters in de locht. Kroept ein paar daag vroeg is oet den bocht. Vastelaovend is 't, hang noe neet aan moeders rök, mer zingt, springt en brult as eine jónge mök. Geweldig, Hoeks. Noe, ik vind 't eigelik bès waal mooi, tjeu. Frans, ik ouch. Noe det ge det dökker huurt, bès good. Geer kunt 't röstig zinge. Ik vind 't bès mooi. Jao, geit bès. Jao. Jawel. Jao. 't Is weer carnaval in 't land van Piel en Maas. Opsjrieve. Drie daag is 'r rooj. Prins carnaval de baas. En is 't fieës dan oet, zien weej de cente kwiet? Dan blieve weej zóndags thuus. De hiele vastetied. Jao. Oh, ik sjrief dat geliek op. Laot mich toch neet lache. Dat geit toch gaar nörges mier euver. Ach, tjeu. Nae, geej trèk volle zale, jóng. Nae, Frans, ik mein 't. Hè? Hoeks, zie geej 't al gebeure? Hè, dan euver ein paar jaor, dan minse zègke, Haze stèk, en dan kump de raod binne mit zo'n rare bel. Tada! Prins carnaval d'rop, sjei mit oet. Ik zweer 't, Hoeks, as dat oeit hie in Rooj gebeurt, ik vraet 'ne bessem op. Kleine gifkral. Ach, laot 's mer, meneer Hoeks, ik vind 't fantastisch. Dankjewel, Megje. Ik gaon 't gauw opsjrieve. Daak vergaet ik 't allemaol. Oh, d'r wilt d'r nog eine gekus waere. Oh. Wie? Geej? Kóm mer. Jao, jao, kiek dan. Joost? Anna. Wat doe jij hier? Godsamme nondeju. Ik heb je gemist, Anna. Echt. Ik moet gewoon bij je zijn. Ik mis je elke dag, elke uur, elke minuut. Als jij terugkeert naar Venray, mij achterlaat in Amsterdam, ja, dan moet het hier wel een heel, heel bijzonder zijn. Ik heb ook gemist, lieverd. Ik ook, ja. Denkde dat ge alles ein bietje bie 't alde het? Kump meneertje binne um mien dochter hier te hale? Nee, dat is het niet, mevrouw. Nou, wat dan? Ik blijf hier, in Venray. Ik ga werk zoeken, een slaapplek. Nou, nou wens ik oe hiel väöl succes, want dat zien d'r mer hiel weinig die hier 'nen draai kunne vinde. Mevrouw, ik ga gewoon mijn best doen. Joost, kómde geej ins hie klötje? Dus geej wilt ow hie thuus veule? Ja, ik wil hier zijn bij Anna. Ja. Mer det zal ow neet good lökke, Joost. En ein echte rotse jóng zult geej noeits waere. Zèt det mer oet de kop. Mer Joost, det wil neet zègke det ge ow hie neet thuus kunt veule. Oh, bie lange nao neet. Nae. Wèt ge wat 't is, jóng? 't Is iets onbeschriefbaars wat Venray het. Wat 't mit ow duut, Joost. Dat is ein geveul. Ja. Dat zit van binne. Dat zit in ow bloed. Oftewel, 't hazebloed. Wat mej deur de aodere stroomt, dat is 't hazebloed. Van miene kop tot miene boek, dao stroomt 't hazebloed. Deur mien bein tot in mien vuut, dao stroomt 't hazebloed. Ik huppel as 'ne haas in de piel, dat kump 't hazebloed. Probeert 't hazebloed maar is te kriege. Al zulle alle winkels in Os rooj afgaon, dij spek, den zoj d'r ech nie um gaon liege. Zet hej van nie, dan is 't afgedaon. O pap en mam, die gaven 't óm mich. Bewaar dat as ow kostbaarste bezit. Wat mej deur de aodere stroomt, dat is 't hazebloed. Van miene kop tot miene boek, dao stroomt 't hazebloed. Deur mien bein tot in mien vuut, dao stroomt 't hazebloed. Ik huppel as 'ne haas in de piel, dat kump 't hazebloed. Ik huppel as 'ne haas in de piel, dat kump 't hazebloed. Kiek ze dao zitte, Marie. Ik ken dat örges van. Wat bedoelde, Sjang? Dat duit me denke aan ós vroeger. Weej ware ok zo gek op mekaar. Ik woj elk moment van den dag beej ow zien. Geej waart mien engelke, mien dröpke, mien botterbluumke. Mien brandnetelke. Kiek maar good, Marie. Zoe zuut echte liefde d'ruut. Ja, maar 't is 'nen Amsterdammer, Sjang. 'Nen Hollander. Och, 't maak niks uut wo of ge ziet gebore. In den ruil, op den heek of beej den buur. Want in Venray heb ik mien hart verlore. En veul ik mej dao overal thuus. Anna, ik ga er alles aan doen om dat hazebloed te krijgen. Wil jij me daarbij helpen? Natuurlijk doe ik dat. Ja, en ik wil dat je me alles laat zien. Ik zal alles voor je doen. Ik kan haos neet geluive dat ge hier ziet, veur mej. Maar Amsterdam dan? Het is Amsterdam, ja. Volgens mij kan ik hier in Venray veel gelukkiger worden met jou. Echte liefde kent toch geen grenzen? Ik haoj van ow, Joost. Ik ook van jou, lieverd. Maar, Anna. Joost? Ja, het is zeg maar, Anna Vermeulen. Doe eens niet zo gek. Anna Vermeulen. Wil jij met mij trouwen? Ja, ik wil. Ja? Ja, mooi. Nou, 't zuut d'r nao oet dat we 'n sjoon fieës gaon kriege, Tjeu. Liever vandaag dan merge. Marie, volges mich mótte we 'n brullof gaon veurbereie. Ja. Minse, minse, wach ins efkes, wach ins efkes. Oh, Marie, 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 doe dat nou toch ins neet. Begriep ik nou good, Joost, dat geej hier in ós eige café ós jóngste dochter ten huwelijk het gevraogd? Ja, mevrouw. En begriep ik good dat geej hier in ós eige café jao het gezeet? Jao, mam. Nou, ein pilsje veur de hiele zaak dan. Jao! En vraog de meziek ouch ins waat ze wille drinke. Jónges. Neet wied van de Maas, in 't land van d'n Haas, lit mien dörp wo ik altied aan dink. Mit zien veld en zien wei, mit zien sjup in de hei, Roy, ge ziet mej 't duurste geschenk. Roy, mien dörp in de Peel. Ik hou van ow mit hart en mit ziel. In ós Roy zie ik thuus, in de Peel steit mien hoes. In Roy zie ik mien nummer ein. Wor ik ouch zie, of vergaet ik toch neet, nerges vind ik zo'n rust as bie ow. 't Is zo mooi as mien dörp, mien gooj Roy, daorum zie ik 't liefste bie ow. Roy, mien dörp in de Peel. Ik hou van ow mit hart en mit ziel. In ós Roy zie ik thuus, in de Peel steit mien hoes. In Roy zie ik mien nummer ein. Daorum zie ik 't liefste bie ow. Duuster omerm mich, mer ik bin nie allein. Zónder wäörd pak ik ow hand, mer laot mien stedje zien. Lempkes brande euveral, gelök hingk in de loch. Klokke luuje, hazested, ik bin